las almas de nuestros ancestros, de nuestros seres queridos, llegaron ayer, el día primero al mediodía, y se quedan con nosotros a celebrar, a compartir lo que les gustaba estando con nosotros, ¿no? Y se quedan hasta hoy, se van hoy. Así que sí, es muy importante, siempre fue muy importante para nuestros pueblos. Es algo ancestral, ¿no? Con quien hayamos soñado, con quien hayamos compartido la noche, vino a dejarnos un mensaje importante. Y bueno, nosotros lo vivenciamos, no es solo una memoria, es algo que nos sucede cada año. Un cariño, una palabra de afecto, es así de mágico, así de importante, conmovedor siempre, porque son nuestros abuelos que bueno, es como si fuera la manifestación año a año de que el amor no se disuelve con la materia física, el amor trasciende todo eso, ¿no?